TYC sa alam arju na, nangtum nana arju no, lapen netum kachini ila koilo, ladak ke Pinpo Rong alongsi kachingki chingvaipo, social media along jok alam ka jok anda. Niphai thomkep sukangsai, thak pilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoinesi nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor ave lang recho pu alangli itum along hukum nangchohang. Lasi chiklo jon atarik mate adet nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nangdunlo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini pen itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan ke bisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non ke aphrang abang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli kedunde, recho amat ke, seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo, alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo, amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo, nang prang abang abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor no, huri no, dak chethan chimum no, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vangri pusi pen itum dak arnam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Jongsi longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rong asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je si le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele amat direct itum dak Supreme Court along nanglerok pulo lake bisar kokpo labang. Lelo, lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosorlo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakursor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kachekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke amat nangli men pulo pu amat la-ansi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu la-ansi. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ora nangkepi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo neli. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi karing hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha pu tong nangli. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Lapen la customary law court ke la, asor ateng ke la IPC ke applicable kali. Kalang. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkan jet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejumplot je la, Tisso sangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pu keike lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun abang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kapangthui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan achor tukra diti laso abang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la ho akam ke. Dak nangkong. Labangso kangsai along kopilo kopilo nangli ahin pen? Ladak ke pulo ne, la accuser hedi. Ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave. Apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala, komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi complain abang pu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aphuthak ke non pipur pedardelo pu alam non riponthu ma? Kalang, labang ke riponthu labang ke, nelitum pulo hala.